Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari dage sibegiken momonta. I bas momo runggunta banci sinen i bas Facebook resmi Runggun KSD Tungtungen. Janah ning kami selamat ulang tahun man bandu kerina si ngerayaken ulang tahun bage pe ulang tahun ketubuhen bage pe ulang tahun perjabun i bas kelang minggu enda. Si peduaken, kerna kebaktin minggunta lenga ilakoken i bas gereja, tapi i bas jabunta masing-masing. Si peteluken, kerna kebaktin KKR pe lenga silakoken i bas gerejanta, tapi tetap banci sinen kebaktin KKR i bas YouTube Piara KKR. Si peempatken, kebaktin PJJ-nta pe lenga banci silakoken ras-ras, tapi tetap sibahan i bas rumahta masing-masing. PA Permata pe lenga banci ilakoken, tapi banci siikuti i bas YouTube Permata si ibahan Permata Karmainia. Laporen momo i bas setiap mingguna i bas sektor Epesus seh ku Kolose banci silaporken i bas Kamis berngi ntah pe malam Jumat itimai BP runggunta i bas gerejanta. I bas masa pandemi corona enda, marilah siikuti tetap anjuren pemerintahta, tetap jaga jarak, pake masker, ras rajin cuci tangan. Bagenda me si ngasup kami nehken momonta man banta kerina, mari dage siikuti kata penaruh. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. I bas minggu enda ibengketi me minggu si ngingetken kita kerna kuga arusna kita erdahin selaku tinepa si sentudu ras tempas Dibata. Kejadin 2 ayat 15 ngingetken kita, maka Dibata nepa kita guna ngusih pendahinNa lako njagai dingen pekena-kena doni enda gelah tetap jadi ingan kegeluhen si sikap man banta, man temanta, bage pe man kerina tinepa si deban. Arah pendahinta me Dibata reh nehken pasu-pasuNa man banta, bage pe nandangi doni enda. Kalak si erdahin alu tutus ngena ate Dibata. Sibengketi dage kebaktinta alu kehamaten ras ketedehen ate kempak Dibata si nepa kita lako ndahiken dahin si mehuli. I bas gelar Dibata si ndilo di kita, erdahin guna ngusai ras njagai doni. I bas AnakNa Yesus Kristus si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren, gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mereken gegeh ras kepentaren dingen kemalemen ate man banta. Amin. Berita kerna pendahin ras sura-sura Dibata. Adi dekahen kam medem, musil me kam. Kalak si mejingkat cukup me nakanna. Erpalasken Kuan-kuanen 20 ayat 13. Kudahi Kam, Tuhan Dibatangku, kupenangki totoku man Bandu, kukataken bujur erbangka ukurku, i bas ngaloken perkuah ateNdu. Enggo tangkas peratenNdu bas geluhku, bujur, o Bapa, enggo malem ateku. Pujin nandangi kiniulin dahin Dibata. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. IaturkenNa doni si langa lit tempasna jadi mehuli. IsikapkenNa lawit si mbelang, awang-awang ras taneh kerah, jadi ingan kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan ras bintang, guna ngiani suari ras berngi, si jadi tanda permulan wari, bulan, tahun ras musim. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinNdu. Itepa Dibata pe erbage-bage sinuan-sinuan, bage pe erbage-bage rubia-rubia ras asuh-asuhen. Jenari itepa Dibata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu guna njagai ras mpekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinepaNa, seh kal ulina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinNdu. E maka idungi Dibata kerina dahinNa, janah iserapkenNa sada wari, jadi wari pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuNa kerina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinNdu. Mari sipenangkih puji-pujin man Tuhan, i bas kerina pendahin si enggo nepa kegeluhen doni alu mehuli, alu ngendeken Kitap Ende-enden si babai song leaderta. Adi kuidah ampar bintang terang, ras sora lenggur guntar kubegi. O Tuhanku, i je ukurku mamang, ngidah belina kerina tinepaNdu. Maka pusuh maka pusuhku ipehagakan. O Tuhanku, mehagakan. Kiniulin manusia ngikutken pendilo Dibata. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli, dingen ipehagana kita alu erbahan kita sentudu ras tempasNa. Jenari iangkatkenNa kita jadi temanNa erdahin guna pekena-kena doni enda. I bas kita ngakuken Jesus jadi Dibata Bapanta, kai nge ndia si idah i bas pusuh ras perbahanenta, tandana kita sentudu ras tempas Bapanta. Pusuh ras perukuren si kuga nge iadepi Dibata i bas kita. Idapetina ndia kinateken si tutus ras gambaren ras rupa Dibata. Idapetina ndia pusuh ukur si tetap ngukurken si mehuli lebih asa keperlun diri. Idapetina ndia perukuren ras perbahanen si mehuli. Pusuh si kuga nge idapeti Tuhan i bas kita genduari. Marilah siakuken dosanta man Tuhan. O Tuhan, megati la kuinget maka itepaNdu aku tudu ras tempaNdu, janah idilondu aku erdahin jadi pasu-pasu. Megati lanai idah doni enda keleng ateNdu i bas pendahinku. Megati lanai idah jabungku rupaNdu i bas rupangku. O Tuhan, alemi kal aku. Kenca sigejap kerna salah lepakta man Dibata, mari dage sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari arah ende-enden si babai song leader ras musikta. Kita kerina bas geluhta, raten daging si mbabi, pindo lebe kegebahen, maka kita erdahin. Ernalem gelah, tutus lit gelah. O Yesusku, bahan aku ernalem gelah. Pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenta, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Nina, "Kam enggo erkubang-kubang iban dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Erpalasken Jesaya 1 ayat 18. Mari simenangki puji-pujinta erkiteken Tuhanta enggo nasapken dosanta, enggo ialemina arah ende-endenta si babai musik ras song leaderta. Pulung ni Tuhan, seh paksana kita ngoge Kata Dibata. Ogenta si pemena tersurat i bas Kitab Padan si Ndekah, e me kap Kitab Pengerana, bindu 5 ayat 18 seh 20. Pengerana bindu 5 ayat 18 seh ayat 20, bagenda Kata Dibata. E maka kueteh maka la lit si terulin man banta, seakatan minem dingen manken ulih pendahin, dingen ngenanami ulihta latih kidekah geluhta si gendek si ibereken Dibata man banta. E me sikerajangenta. Adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberekenna ia ngenanami kebayakenna e, arus ia ngataken bujur janah ermeriah ukur ngenanami ulihna latih. E pe pemere Dibata kap e. Dibata si ndemi pusuhta alu keriahen, gelah ola aru ateta ngukurkenca kerna uga gendekna geluh enda. Seh jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ope deng si begiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, wari enda, wari Minggu, wari Tuhan, wari kami pekesahken i bas kerina aktivitas ras dahin-dahin kami secara pribadi, janah ate kami ersembah man Tuhan radu ras isi jabu kami, i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak nari. La nguraki keriahen kami, sabap ieteh kami, i tengah jabu kami pe Tuhan hadir. Janah alu bage badia me rumah kami sekalak-sekalak selaku rumah Tuhan. Seh paksana Tuhan kami megiken kataNdu arah renungen, si kentisik nari ialoken kami erkelangken kemahenNdu. Kesah Si Badia si ngajari nampati kami gelah tangkas sura-suraNdu, arah Kata Dibata ras arah renungen kami. I bas Yesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Mari sioge Kata Dibata si jadi pales renungenta i bas minggu enda, tersurat i bas Kitab Padan si Mbaru, Perbahanen Rasul-Rasul bindu 16 ayat 11 seh 15. Perbahanen Rasul-Rasul bindu 16 ayat 11 seh 15, bagenda Kata Dibata. Lidia si ringan i Pilipi tek man Yesus. Jenari erlayar kami i Troas nari ku pulau Samotrake. Pepagina terus kami ku Neapolis. Neapolis nari erdalan kami ku Pilipi, e me kuta i daerah si pemena i Makedoni. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e kami ringan piga-piga wari dekahna. Asum wari Sabat kalak Jahudi, lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau, sebab iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul, ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata. Italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Ia iperidiken ras kerina isi jabuna, jenari iundangna kami ku rumahna, nina, "Adi akapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindokenna kal gelah kami kesilang ku rumahna. Seh jenda pengogenta, temata i bas minggu enda, e me kap erdahin ras ersembah. Minggu enda, minggu kedua kenca Trinitatis, si iperingati kita alu Minggu Etika Kerja. Perpulungen si kelengi Tuhan, mbue kal hal-hal si penting si dat arah ogenta ras renungenta wari enda. E mekap kerna kai kin erdahin e, kuga cara erdahin si mehuli rikut Kata Dibata, ras engkai maka kita harus erdahin. Alu bage la lit dalan kalak ngatakenca, banci kita sante-sante adi tubuh ku doni enda kita enggo ngaloken ertawarisen, bayak bapa nandena. Mari si oge-ogenta si pemena. Ogenta si pemena ndai ngerana kerna kalak si erdahin. E jenda nina, la mehuli kalak adi la erdahin. Perpulungen ni Tuhan, kepeken kesangapen kalak juga dibelasken bas kitab ogenta enda ikataken, kalak si sangap e me kalak si panna ulihna ncari. Kai maksudna? Lit kin dia kalak jelma bas doni enda la panna ulihna latih? Kai kin maksudna pan ulih latih? Uga maksudna ngalo gaji kita, sipanken ulihta ncari ndai. Terjeng bage kin nge ngenca tali si deban. Uga maksudna ipanna ulihna latih? Uga ka kin contohna kalak la panna ulihna latih? Di sini ogenta enda tertolen. Kai kap nina jenda? E maka kueteh maka la lit terulin man banta si akatan minem dingen manken ulih pendahin, dingen ngenanami ulih latih, kidekah geluhta si gendek si ibereken Dibata man banta, e me sikerajangenta. Adalah sebuah kebahagiaan ketika seseorang bisa bekerja dengan baik dan menerima upah. Upah e me ulih. Jadi tupung jelma erdahin pasti nge lit upahna bage, gelarna pe erdahin. Janah keriahenta e me kap banci sialoken ras sinanami, sebab umurta gendek e lit ka dua aspek jenda. Menikmati dibarengi dengan konteks waktu yang tidak panjang. E maka, mbue jelma sibuk kel ia nabung, mbue jelma mbue kal buni-bunina, tapi labo sitik pe erguna man bana, man kalak pe lang. E maka tua-tua si nai ngatakenca pan nget-nget. Lit pangan-panganna buni-bunikenna, mbiar kel ia pindo kalak, kacipna tamana ku tasna, macik, bana pe lang man kalak pe lang. Mari sinen konteksta gundari. Mbue ka jelma deba erdahin pe atena lang ergaji. Deba erdahin ia tutus tokohi kalak-kalak ka ngalo gaji, mbue bage sidah si erdahin-dahin bas piga-piga wilayah atau ingan-ingan tertentu, enggo nuntut ia, enggo latih erdahin, la sue gajina, atau la igaji bahkan, tapi ia erdahin. Atau kebalikenna, lit ka jelma la erdahin, tapi ngalo atena gaji, ngerampok, ngukurken uang masuk kalak, nebu-nebu. E kerina labo orang yang bekerja dengan baik atau tidak punya etika kerja. Si erdahin nge maka ngalo, janah si ngalo e pe adi la ia ngataken bujur man Tuhan, la ternikmatina ulihna ncari. E maka ula maka siakap jelma si mbue ulih pencarinna ternikmatina, belum tentu. Memang banci tuduh-tuduhkenna mbue uang masukna. Banci tuduh-tuduhkenna galang rekeningna. Tapi lenga tentu nikmatina. Karena menikmati tidak harus memakan. Memberi kepada orang lain pun bisa menikmati ulih latih. Lit kebahagiaan tersendiri tupung kita mere. Lit kebahagiaan tersendiri tupung sipakeken ulih latihta guna hal yang berguna. Sebab umur enda gendek gelah ula kita salah. E maka nina ndai jenda, adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kebayaken e, arus ia ngataken bujur dingen ermeriah ukur i bas ulihna latih. Perpulungen ni Tuhan, i bas erdahin. Kepe gajita enda labo ka man banta ngenca. Gelah ula bangga ka kal kita. Aku lit pernah kuidah salah sada infotainment selebritis bas negarata enda. Mungkin main-main nge ndai bage. Tapi main-main si situhuna lit ka pelajaran penting je si petik. Lomba nuduhken rekeningna. E maka bukana saldona, "Berapa rekening Anda?" "Aku ini rekeningku." Deba pang ia nuduhken salah sada rekeningna, deba kerina rekeningna tuduhkenna, nuduhkenca, "Uang masukku." Tapi pertanyaannya, benarkah dia bahagia dengan kekayaan yang dia punya? Atau kita ka pe si tuduh-tuduhken ka man jelma si nterem? Arah make barang-barang si meherga, lawes kencang kita ku kerja-kerja, deran mulai bas pinggelta, cupingta nari, cincinta enda ka pe, kalungta ka pe, kerina ras uista. Boleh saja, tapi pertanyaanna, benarkah Anda bahagia dengan apa yang Anda miliki? Sebab mbue kalak enca pakena pe si bas ia, lo ia bahagia. Lit lep si kurangna, labo kapndu nina teks enda. Sangap kal kalak si panna ulihna ncari. Apakah ketika kita memamerkan sesuatu yang ada pada kita, enggo kam bahagia? Ula kari bagi si ndakep batang galuh ngejang tenda, mbergeh arah darat, melas arah bas. Belum tentu orang yang memperlihatkan apa yang dia miliki, dia bahagia. Dan belum tentu orang yang kelihatannya tidak punya apa-apa, sederhana, dia tidak bahagia. Belum tentu. So, ulih encari jenda la katakenna nominalna. Sangap kalak si banci panna ulihna latih. E maka adi banci panndu ulih pencarinndu, sangap kam geluh enda gendek kal. Ula kari bagi kalak bayak si la pentar nina bas pustaka, tanda kam lit bas Padan si Mbaru. Bangga ia dengan kekayaanna, berngi ndai mate ia, kai pe la gunana, bana pe la lit, man kalak pe lang. Kepeken i bas kita ngaloken ulih latih enda dua, sada, sangap kam panndu, anda menikmati, anda berbahagia. Yang kedua, memberi. Tupung kam mere e, em pan ulih latih. Ngeri ya. Bagaimana itu ceritanya? Itulah etika kerja. Jadi, pertanyaannya, apakah kita makan untuk bekerja atau bekerja untuk makan? Erdahin kita gelah banci man, ntah man kita gelah banci erdahin. Salah sada pasti lit pilihenta. Mungkin lit kalak ngatakenca, uga banci erdahin adi la man. Tapi uga banci man adi la erdahin, jana rehna senna. Tapi esensina ogenta enda labo si enda. Jawapenna lit ka tertinggi. Apa itu sebenarnya bekerja? Sehingga kita bisa menjawab bekerja untuk makan atau makan untuk bekerja. Apa sih itu bekerja? Adi sinen bas ogenta enda, sope lenga apa itu bekerja, engkai kin maka kita harus erdahin? Adi sipegermetken teks enda kerina, apakah bekerja itu kalimat perintah atau kata sifat? Kalau kalimat perintah memang latih erdahin e, e maka erdahin kita gelah banci man, bage jawapenna. Tapi kalau kata sifat, bekerja itu bukan sebuah tekanan, bahwa orang itu bekerja memang secara otomatis. Bekerja adalah kata sifat. E maka adi kata sifat berarti karakter. Jadi kalak Kristen, anak-anak Tuhan, situhuna erdahin, labo erkiteken terpaksa, la erkiteken isuruh-suruh, tapi ban bage kin biakna engkai Bapata si ni Surga pe erdahin. Bage Bapata nepa doni enda ras isina, tiap wari erdahin. Renungenta minggu si lewat ngatakenca, tep-tep wari Dibata erdahin, seh wari penemken ras wari pepituken, pekesahken Ia janah ipebadiakenNa kerina. Jadi labo ban perintahken ia erdahin, memang erdahin kin biakna. Berarti biakta, biakku ras biakndu, itu orang-orang bekerja, maka situhuna perusahaan adi ndarami, siapakah yang layak untuk jadi pegawaiku, siapa yang kubuat menjadi orang-orang kepercayaan pilihan, artinya itu jatuh kepada anak-anak Allah. Kalak-kalak Kristen kai, karena mereka tidak diprogram untuk bekerja. Labo perban lit pinjer perinah maka la terlambat. Memang perban ia kin jelma si sifatna bekerja, reh ia ku kantor, reh ia ku bas ingan erdahin sebelum waktunya dan pulang setelah waktunya. Tidak pernah datang tepat waktu. Sebab tepat waktu, kita sama dengan orang lain. Erkite tekanan kerja. Kita selalu datang sebelum waktunya. Jadi jam 8 ndai masuk erdahin, 8 kurang 15 enggo bas, bali ras kebaktin Minggu. Labo jam 8 kebaktin, jam 8.15 kita reh, engkai mbaca momo denga nina. 8 kurang 15 enggo je. Enca jam mulih pe la ia mis mulih, banci kang lewatina 5 seh ku 20 menit engkai, tah lit ndai tanggung dahin. Em adi biakna erdahin, la tehna ngadi, la tehna merosras, erkai pe totalitas. Orang-orang yang demikian pasti akan selalu dicari dan dipertahankan oleh instansi pekerjaannya atau perusahaan-perusahaan tertentu. Engkai? La ia rahan-nahan. Jadi, erdahin e me bagian dari penembahan manusia kepada Allah. Jadi, erdahin e labo perban tekanan atasan, pemerintah, atau lit CCTV, atau lit fingerprint. Adi nai tanda tangan, lawes. Gundari pe banci nge bage. Dung ia fingerprint, lawes ia, kari muat mulih reh ka ia. Banci la teh kalak. Tapi kam metehndu bahwa itu tidak pantas. Ras kalak si bage model pendahinna, labo pernah nikmatina ulihna latih. Sebab kai, sen si pane pe labo sen si payo. Kita kasih contoh ka. Sekalak guru, pang ia ngajar tanpa ada persiapannya, persiapan bahan pengajaran. Sekalak Aron, si pang ia erdahin, labo garutna lebe rumah nari, patukna, cangkulna ras sekadena, enca bas jume kang maka ia nggarut ka. Ya, sebenarnya itu orang yang tidak akan menikmati upahna encari. Bagi sekalak perbina ka. Adi ersikap ia, enggo je kerina plastikna, ogas-ogasna kerina ras balik-balik sena enda lang. Lampas kalak reh, ih, la lit uang pas bi langkai. Lenga lit balena, kam denga nukur deh, seolah-olah palak kam ngenen ia, ia denga nukur. Ada orang membeli, apa masalah dia dengan uang pas? Kitalah si perbina ka si sikapken uang kembalian, uang receh. Tandana ersikap, jadi kela ula siakap, tidak semua orang bersiap. Tukang salon, adi ersikap ia kerina peralatan salon, enggo sterilken, enggo tanggerna, medis rumah sakit, gua kam ndai adi nuntik aten, timai aku darami lebe tah ja suntikku ndai. I ja ka alat ukur tensiku, nah, adi je denga kam ndu kidarem reh jelma enggo bendil step je, gua kam ndai. Jadi bekerja itu memang harus punya persiapan karena kita memberikan penyembahan. Bali ras ersikap ku gereja man Tuhan, ada persembahan yang terbaik. Setiap orang yang bekerja tidak bersiap, tidak bisa menikmati ulihna encari. Maka bukan besar nominal, tapi bagaimana Anda menikmati pekerjaan dan bekerja adalah bagian dari hidup. Maka nikmat bekerja. Sebab lit pagi jamna lone banci kita erdahin. Sada enggo pensiun. Si peduaken sakit. Ayo la banci nari erdahin. Maka sanga banci erdahin, nikmati. Jangan berbicara soal upah, tetapi ketika pekerjaan Anda maksimal berbentuk penyembahan, Dibata si nikapkenca ras erdahin ia arah kalak si mempekerjakan Anda. Bage me sekalak diberu i bas Tiatira. Ngajar nge je Paulus, jumpai sekalak diberu. Diberu enda situhuna pengusaha kain yang sangat ternama, kain kelas atas berwarna ungu, mungkin kain si merga. Tapi ia labo tandaina Tuhan, cuma megi ia tutus megiken pengajar ndai, erdahin Kesah Si Badia man bana. Maka tutus tena. Bayangkan seseorang yang tidak mengenal Tuhan pun punya waktu untuk ersembah. Erdahin pe tutus ia, sebab nina ndai bas ogenta enda, labo main-main adi sinen teksa, maka dia seorang pengusaha yang sukses. Adi sukses da kam labo la sibuk bage, adi gelarna pe enggo orang sukses, gua pe enggo sibuk, disiplin kerjanya luar biasa. Maka banci sukses. I bas kesibukenna, sempat ia megiken Paulus ngajar. Nah, kita mon-mon bahaya. Erdahin pe labo kita tutus, apalagi sukses. La ka tutus, bolo ka sukses akal. Ku gereja enda pe lang, sanga gereja ingetna tempat dahinna. Sanga erdahin ingetna tempat pelayanan gereja, ja pe la seh. Bagi ngayak labang dua, dungna pulah kerina. Kita pe bage. Ku gereja ndai pe la erseseh, erdahin ndai pe labo erkedungen, la sukses, maka stres. Harus erseseh, jam erdahin-erdahin, jam ku gereja-gereja, jam ersembah-sembah, jam pelayan-pelayan maksimal, dan jangan jadikan siksaan. I ja saja pe adi tutus teta, bekerja seperti penyembahan, bukankah bekerja itu akhirnya seperti beribadah? Dan ketika beribadah itu juga tidak kita anggap uang keluar, karena beribadah juga itu bagian dari berkat. Maka inget, erdahin labo guna man, janah man labo guna erdahin. Bekerja adalah sebuah penyembahan dan rezekinya datang dari Allah. Alu bage, rikut ras temata wari enda, erdahin ras ersembah. Adi erlajar kita ras diberu si tading i Tiatira, Lidia gelarna, la tandaina Tuhan, lenga pernah begina pengajarna e, tutus kal atena erdahin. Bage. Tutus atena. Maka reh Paulus tupung ia ngajar, tutus tena megi-megi ras erdahin Kesah Si Badia man bana, gelahna banci reh tutusna ia ngaloken Kata Dibata. Sekalak diberu si la nandai Tuhan pe teridah kualitas pekerjanna. Si nina bas temata, erdahin ras ersembah, sejalan erdahin ras ersembah e. Uga makana banci la latih erdahin. Di sekalak si ersembah la pernah mekarus, melang. Sekalak si ersembah adi terpaksa akapna gua pe la ternikmatina ibadah. Sekalak si ersembah labo pang la mehamat. Nggih, pala lit kalak bas kebaktin la mehamat, la sikapkenna kai pe. Banci jadi. Bage me erdahin, kita selalu mempersiapkan diri. Jadi tupung kam erdahin e, labo perban lit je pengawas, labo lit je tim verifikasi maka aman laporan keuanganna. Labo ban je mandor jume maka tutus teta erdahin. Tapi kalak si erdahin, Dahikenna kine desken beribadah, seolah-olah Tuhan ada di sana dan melihat setiap waktu. Maka bagi persembahan banna erdahina, tutus atena. Sikap banna kerina. E makana kalak si bage modelna, tutus ia erdahina, labo saja si mada juma di aron kin ndai ia, labo saja si pemilik perusahaan, adi erdahin ia sada instansi. Kerina kalak rate ngena bana, terlebih Tuhan. Sebab ketika Anda bekerja dengan baik tanpa ada tekanan, hasilnya pasti baik. Ketika Anda bekerja di bawah tekanan, hasilnya pasti tidak baik. Ras tupung kam erdahin alu mehuli, labo saja kam nca berprestasi, tapi terpuji gelar Tuhan. E maka nina ipasu-pasu Tuhan pendahinta. Jadi, pendahin si ipasu-pasu e nge si banci si pan ulihna. Mbue kalak si la ternikmatina man. Tidak berarti asal banyak boleh dia nikmati. Koruptor. Labo ban kurang mon-mon. Ban enggo mbuena pe, lalap tena tambah, ngerauk, ngerauk tena lalap, guna si la sikerajangenna pe buatna. Labo ternikmatina, ntah ja deba ertana, enggo lit vilana. Bayangkenndu piga-piga jelma si dah lit vilana. Ntah 2 bulan sekali pe lo sempat reh ku vilana ndai ban buena. Ia pe tah ja ka tading, deba vilana pe luar negeri ah. Atau di pulau tertentu. La ia sempat reh, tentu engkai? Ban sibukna ia ncari, dungna ise si menikmati? Pegawaina si mbersihisa, si ngianisa ndai, dia memang tidak memiliki hak untuk menjadikan itu harta pribadi, tapi hak pake bas ia. Kita reh sekali dua wari ah je, servisna kita, bangga kita. Sementara ia tiap wari je, kali ndai TV-na 60 inci, kalak ah ndai ngesor, kita ngasuhisa, kita nggalar listrikna, kita nggalar pajakna. Si nikmati denga angkapndu e. Labo salah lit vilandu, labo salah. Tapi kadang begitu. Banyak tidak ternikmati. Ada orang hanya satu, tapi makmur kal ia. Jadi berkat Tuhan bukan dihitung-hitung angkanya, tapi hitungan bagaimana Anda menikmati dan memakaikan semua yang ada. E maka nina ndai ogenta padan si ndekah, umurta enda labo ndekah gendek, e maka nikmati. Nanamilah ulihndu encari, ulihndu latih. Ras kalak si banci ngenanamisa adalah orang-orang yang bekerja seperti beribadah. Gua bekerja beribadah. Jadi tekanan renungenta sekalenda, adi nina bas invokasio, adi dekahen kam medem musil me kam, tapi kalak mejingkat cukup me nakanna. Berarti bekerja itu tidak untuk membuat kita terlalu berlebih, tapi ketika itu bekerja dengan baik, Allah akan memberikan kelimpahan. Oke, jadi adi ayak-ayak lo dan enda, ayak erdauhna, ayak erdauhna. Tapi adi la si ayak, si usur-usur saja, rehen me ia kerina. Kai nina bas kitab Padan si Ndekah? Reh me rejeki nepet ku kam desken galumbang lau, rayak-ayak reh ku tepi pantai. Jadi kalak si tutus erdahin bagi ersembah, lanai bo ia ngayak-ngayak rejeki, rejeki e nge reh bagi ergalumbang lau e reh man bana. Dengan catatan bagi ersembah, tidak di bawah tekanan. Jadi jangan bekerja untuk makan atau makan untuk bekerja, tapi bekerjalah seperti Anda beribadah, ada ketulusan dan ada sesuatu yang maksimal yang kita keluarkan dari diri kita. Selamat bekerja, selamat ersembah, Tuhan memberkati. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataken kami man bandu, katandu mpersingeti kami, gelah kami ula kalak perkisat. Tapi kalak si mejingkat, tapi bas kinijingkaten kami la lit je tekanan, tapi unsur keterpaksaan. Sebab i bas kami erdahin, erdahin e desken ngelai Tuhan, ersembah man Tuhan. Mehamat kami janah tutus ate kami. I bas si e me ibukaken Tuhan tingkap-tingkap langit guna ncurcurken erbagi rejeki ras kiniulin man kami. Malem ate kami maka mulai genduari nari la lit kami erndele ate, la lit kami jadi jelma si perkisat, tapi kerina kami mejingkat. Labo erkiteken lit kalak si nuruhsa, tapi bageken biak kalak si jadi anak-anak Dibata. Bujur i bas katandu sampati kami ndalankenca. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen ni Tuhan, i bas keriahen ukurta tengah kebaktin minggu enda seh paksana kita mereken persembahen pengataken bujur man Tuhan. Kata Dibata i bas kita nehken persembahen, tersurat i bas Kitab Roma bindu 12 ayat 1 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ngendesken persembahen man Tuhan, mari ras kita rende. Asa gegeras kengasupen, kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken, kalinta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen, Tuhan ipermuliaken. Kenca sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari kita bengket ku bas pertoton persembahen ras syafaat, ertoto kita. Alu dem keriahen ukur Tuhan, iendesken kami persembahen pengataken bujur kami bandu, Tuhan si mpebadiaken ras ngalokenca, jadi persembahen si nggeluh si ngena iakap Kam dingen katawari paksa pe. La kami lupa ngataken bujur man bandu alu mereken persembahen kiniulin i bas kegeluhen kami, bage pe persembahen-persembahen si deban nuduhken uga kami ngejapken keleng atendu. La erngadi-ngadi kami ertoto, Tuhan, tetap pasu-pasundu kegeluhen kami. Ajari kami tep-tep wari bas kami erdahin gelah pentar kami, janah arah kepentaren kami e ieteh kami uga kami arus erdahin alu mehuli. Janah tek kami maka Tuhan nikapken kerina erbage-bage kiniulin arah erbage dampar, sebab ikelengindu nge kap kami. Lebe asa kami ngasup ngukurkenca kai deba pemerendu si mbelin e man kami. Pasu-pasu kerina ngawan perpulungenndu, i ja pe ringan gundari, si erkebaktin tengah-tengah jabu, bage pe bas ingan-ingan tertentu si mungkin Tuhan, bas paksa enda la banci erkebaktin, erkiteken situasi-situasi si lit i bas lingkungen tah pe wilayahna. Tapi tek kami maka Tuhan la nguraki kemalemen ate kami beribadah. Pasu-pasu kami mentasi sada minggu ku reh enda, Tuhan. Erbage-bage rencana-rencana kami, subuk anak si nguda, Permata, Mamre, Moria, gereja, negara, bangsa kami. Mbue kal perencanan-perencanan si iban kami. Tapi babo si e kerina pindo kami maka Tuhan tetap si nampati, si ngajari kami, gelah kerina si ilakoken kami ipasu-pasu Tuhan ras nambahi kiniulin man nterem jelma. Pasu-pasu pe tetap pemerintah kami, Tuhan, la erleja-leja kami notokenca, ras kerina anak-anakndu si erdahin guna kiniulin bangsa kami. Bereken tetap semangat i bas erdahin, kesehaten, kejuah-juahen, bage pe kemalemen ate. Pasu-pasu jabuna, keluargana, e pe nambahi keriahen man bana. Bage pe ertoto kami khusus nandangi ngawan perpulungen Majelis Runggun KSD Tungtungen, si i bas minggu enda erulang tahun, bage pe memperingati wari ulang tahun perjabunna. Kemalemen ate reh nepet ia, i bas pertambahen umurna Tuhan si masu-masu, tambah-tambah kinitekenna, tambah kepentarenna. Terpujilah Tuhan i bas dirina. Bage pe adi lit ngawan ni perpulungen kami bas keadaan sakit tapi kurang sehatna. Tuhan si ndemi aru gegeh si mbaru, pasu-pasu tambar pangan inemen si ialokenna. gelahna banci pe Tuhan nambah gegehna. Ertoto kami secara khusus nandangi ngani perpulungen kami, si bas piga-piga wari si lepas keluarga si kelengina enggo ngadap man Dibata. Ertoto kami nandangi keluarga Bapa Angel Ginting, i ja Bolang Angel enggo ngadap man Tuhan janah enggo ka mehuli acara penguburenna. Bage pe orang tua Bapa Gita Gurusinga. Enda pe Tuhan ikataken kami bujur, erkiteken bekas pengaturken Dibata maka liturgi penguburen enggo erdalan alu mehuli. Nandangi jabu kekelengen kami enda duana pe Tuhan berekenNdu pengapul si tuhu-tuhu, sampati ia, janah bere man bana kengasupen bas ndalani wari-warina, janah rencana kami pe nehken kata pergegeh, ras mereken kerina Tuhan pengapul, Tuhan si masu-masu gelah kehadiren kami, pelayanen kami pe tuhu-tuhu mereken semangat si mbaru man bana. Bapa kami si ni Surga, mbue si arus ipindoken kami, tek kami Kam si menyempurnaken pertoton kami, gelah arah pertoton enda terpuji, termulia gelar Tuhan, damai sejahtera man kami. Bas Yesus Kristus, reh kami ngadap man bandu. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Dibata alu responsoria. Ingetlah maka kam itepa Dibata maba pasu-pasu arah pendahinndu. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu arah pendahinku. Manusia itepa Dibata guna ngusahai ras njagai kerina tinepana. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu man kerina tinepaNdu. Kupake me wari-wari si iberekenNdu, gelah idah doni enda pendahinndu i bas pendahinku. Sipepaguhi perpadanenta man Dibata alu radu ras kita rende. Talenta si ibereken Dibatanta, jadi min erlipat ganda, tutus ateta ndaiken dahinna, amin pe mberat tapi na ermulia. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimba labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekaru. Ulita lit kap bas Tuhan Dibata, mulia rikut mehaga, adi perkisat la kelin gunana, jelma mejingkat maka ngena atena. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimba labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Mari dage siujungi kebaktinta, ertoto kita, bagi niajari Tuhan Yesus man ajar-ajar i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi ulangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah, dahikenlah dahinndu, sebab Dibata pe tetap erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena atena. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina.